How Ancient Languages Sounded, Part 1. Warning, this will blow your mind. Cavet overo plebem dolentem, que subito patrem perdiderit, atquad arma capienda paratissima essit. Elteton hypnos amarta, luon melademata tumo, ne tumos amf... Setjumst á rökstóla, brúður. Hvað hef ég gjört til að bera svo bága kvenhyrni? Það veit ég ekki, sko.